Avelin hitobang phat pha imusah kit uva Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Impact Indigene Channel a hung kilha Kuki Channel ve jouse nabonuvin nilhah pha. Agup vei channa Chipithei Talk Show hilai studio a guest a ineipeh u, artist minthang tah chule lasem lasah them Pu Wycliffe Lhunneu, ama toh chomcha kihoulimna ana nei u hite. Pu Wycliffe Lhunneu, kahin lem e. Kakipah e kei jong. Tun kihoulimna hi ihin nei ding ahin. Kihoulimna sunga hi thudoh nom tamtah kanei uvin keihon. Hiche thudoh kahin neina sung uva hin nangin jong lungneng tah in neihin donbutpi dingin nang kahin tem e. Amasapen in mipi ho hetthei dingin, nangma hinkho thusim ti chu, nangma self introduction neihin seipeh thei diu ham? Kakipah e Grace. Kei jong Impact Kuki Channel hi kana ve jingin, nangho toh kimuto ding kana thanop laitah a, Pathen jal in tuni khun kahung thei tan. Keima kachanchin chu ahile, kamin hi, kamin lhingin, Kaminlun akitin na. Loiten Lhunneu, Lhunneu tia asei uva, ngailutna jal a. Chule ka nickname album le radio a khun Wycliffe Lhunneu tin kasei in. Wycliffe ipi a kana sei ham ti jong chu ga kisei pai ngal le. Hiche hi Arunachal kut na kache a chu, kamin hin Lhunneu, Lhunneu ati uva ahile, hiche nickname khat kinei le phante tia Bible ana ledoh masapen pa Wycliffe na. Hiche khu kana kisah Wycliffe Lhunneu kati ahin. Pathen jal in, ucha, pianpi pasal, numei kabon uva hi, mi 10 kahiuvin, Pathen thangvah um kasa in, ajeh chu kapa teni hi ucha ni bou hi a, pasal ngaicha mama, ucha ngaicha mama hi han ahin, tutua hi, Pathen jal a, inam ding le, Pathen ding le, keima a dinga, kajo kham a, Pathen natong le, vahchoi la lang, nam la lang hijongle, pan la jing chu kahi. Hepu hitia hi ini kihoulim ding hintin. Keihon jong thudoh nom tamtah kanei uvin na. Hiche thudohna hi nangin jong lungneng tah in neihin donbutpi diuvin kahin tem e. Amasapen a kahin doh nom chu hile, lasem lasah hi ipi ti nahung kipat ham? Chomcha neiseipeh thei diu. Lasem lasah kipat dan iti ahile, mihem jouse hi alolhing ho hi vetna ahile, aneopen a sei a Pu Khailun jong hi Impact Channel ahin boipi dan hi genthei tah ahin boipi ding katahsan in na. Nangma jong nahinkho a tampi genthei nahin toh ding katahsan in. Lasah kana thanom in, chapang class 2, 3 kahi ahin, solfa kathanom. Lasa them ho khu iti, lasa them ham, ti mi kadoh ahile, solfa them u ahi, atiuvin na. Ahile, solfa train ngai kajao ji. Chapang cha kahi in, youth te solfa kit na kajao le, nang na chapang val in najao thei lou ding ti jiu chu. Chapang na cha notebook le pen hi kakichoi a, solfa kihil nauva chu kavet ji a, kakijih doh ji a, mi jah lou a chu, do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Ipi kisei nam jong kihe lou, ahivang kapen ji ahin. Ahiche chu nikhat hi, solfa kihil nauva hin kache in, refreshment anei pet nauva hin, blackboard chu kakoh a kasah chu, do, re, mi, fa, so, tia kakoh a kasah ahile, ojapa hin kidang asah in, ai, hichepi, chapang pa hi, chairman pa kom hin koulut in, jinga pat najaosah ding ati. Kajao uva ahile Pathen jal chun class 2 koi ahi, solfa moderator kabon a kahin hetna. Chu solfa kahin hetna ahi. Ahile, lasah ahung kipat dan chu iti ahile, neo a kona Sunday school a la kahin sa a. Houin a chu ken la kasah popo ahile kakho uva mipa khat chun, Lhunneu in la asa tai ta potdoh jeng ji. Ajah da dan dan chu na. Ka olen na bana, voice control jong kabol thei lou, la kasah popo ahile, kajachat seh jeh chu, kamit kasin a, ka oleng deh a chu kasah chai kei. Chana chu, lasah kana themmo ahin. Ahin solfa kahin jil abana, aban bana kahung che a chun, goha twi kilai ho khu het diu ahin na. Well tiu. Chusunga khun, kalol chana hi twi kadi a. Jingkah le la sang sang kasa, ka olen suh jang na dinga, chan pan kala ahi. Abana dap lai tah October, November, December lai jong khu vadung a khu, kaloite toh kakidei uva, la sang sang kasa uva. Ka olen chu kahin suh jang ahin. Tun angei vang kati pon na. Ahijongle themmo lai sanga chu. Chana chu lasah kahung kijil a. Lasem lang chu iti kit na ahile, mandolin alui alui ho. Kakho uva hin mandolin khat aumin. Aki jong kitel jong ipi ki ham jong kihe lou. Ahivang chu mandolin chu kakichoi in, four string ahin. Ajang chu li ahin. Khat chu do a kahe, khat chu mi a kahe, khat chu so a kahe, khat chu do sang a kahe a. Ali a chu do mi so do a kahe, kaginsah a. Chakuna chu la hi ol ol a kahin bol in. Tua kei lasah, Adam vanga thina chu hita ti la khu. Chi la khu, oipu Pastor Hauthang, ama thuseina hi kangai pet ta hi, tuin hi Pathen in eipeh a, kahin sah, hiche mandolin a chu kabol ahin na. Chu chu kipatna tampi sei ding nong neocha chu kan sei. Oh, kipa mama jingin. Ahile, tuchan a na lasa album ijat hitam, ipi ipi ham, chuchu neocha khat nei seipeh thei diu ham? Enge. Pathen loupi hen lang. Kei ka lasa doh album na ti dan chu na, la bom. Album. Lasa ajat hi lou album na. Kipa umin. Abba Hepa ti hi Logos Production a kana jao uvin, kana bol uvin. Abana Ka Mona Krista 1, Ka Mona Krista 2, 3, 4 chan ahung hi in. Chule radio a khum di mong mong in jong la ana kikhum in. Aban hin collection a Thilpha Sim Jou Lou, Jingvalpa Decade Anniversary ti ho, ahilou le Ken Lansangi album ahi in. Chule collection a jao ho kisei da tan tin na. Kei ka chang mong mong kana sem chu la bom, mi power album ti na nga chu volume 4 chan hi dan hi. Oh, kipa ume le. Ahile, iti kum a pat chule, iti lam a lasa na hung kipat ham? Kum hi ka sei bang a chu lasa kipat vang chu, kum 10 a di ba na class 2 sim lai. Class 2 di. Ahi a, mi het thei ta a, japi a fans hin kinei pan, kiti mai le na. Lasa min in ko le khu ti di ahi nge na, lasa kipat na ti lo. Ahi chu mi het da lasa kipat ti ding ahi in. So chu 2006 ho nge di dan. Oh. Ka sei khel lou a ahile. Na. Ahile tuchan a hi la ijat na sem doh tem? Pathen jal hin la sem lang hi, i nam sung uva hin lasa atam in, la sem hi i nei lhom uvin. Ka la sem doh hi, a number la sem dingin atam tan, sei dingin kiphat lam um ka sa ji in, mi khat bang khat hi atahsan ji pon na. I kum jong chapang nalai. Ka diary a ka koi in, laptop a pat a, a number serial in ka koi in na. Serial vet nom na chu hilou ven. Pathen in record ei koipeh na bana ei jong record nei de tin. 500, sorry, 742, tutu ahi. La 742 ti chu Pathen vahchoi la jaona, chule program la ahi in, chapang Sunday school la tampi ahi in, chule mithi kila choina ahi in, Pathen loupina ding jong, chule i nam la jong, Pathen loupina lou jong jao mai thei, ahi jongle abona hi, ka nam natohna le Pathen natohna ti ana, 745 toh. Oh. Chulai mudoh theiu chu hile, i upu pa uvin ahin sei tan, la ahin semdoh hi, eiho Kuki society a dinga chu legend khat a i nei theiu ahitan. Eihon legend a i nei u chu Pi N C Doungel ana hi in, aman jong la 500 val ahin sem in, kipa um tah in tun akum chapang lheh jongle hitabang pu example a nampi sunga seichah thei dinga i nei u hi eiho i vangpha uvin. Ala semdoh jat jong i hesoh kei tauvin. Ama hi, ala semdoh jat thupi kasa mama jingin ken jong kaga gel le la 700 val ga sem di chu hahsa tah hiding ahi ti kagel in. Mi koi tapou in amo semdoh lou ding ahi na. Hiti ho tabang hi nam sunga i nei u hi i vangpha uvin. Hiti ho tabang hi eihon jong ipi ti lampi a, ama hinkho a, machal be thei a, ama a dinga thilpha ipi platform i bolpeh thei be diu ham ti chu mipi hon i gelpeh thei u dia lom e ti keiman kalunggel, kagel in pha jong kasa in. Ahile pu, la hi mi ijat in ahin sah ta em nang, nahin semdoh ho hi themkhat nahin sei thei di ham? Kala semsa mong mong hi diary a kajih doh na khu. Pathen jal in jat dang jong jaovin na. Ei pao tua, eini pao tho ho khat ahi in. Chule, Arunachal a Hindi la jong kana sem in. Meitei la ahi in. Vaiphei la, Gangte. A wording vang chu mi toh kithoa kibol ahi in na. Amin chu kei eipe jong leu. Ahi chu agoma hi mi kala semsa mong mong hi tutua ka record na khun mi 82. Studio a khum bou kati ahi na. Houin a la kijil a kikhum jong aumin. Ahin studio a, album a di mong mong a khum ho chu. Hijat chu ahi. Pathen loupina chan ahi. Hiche lai la nahin sem a nahin sah sah ho chu mi khat le ni themkhat mipi het thei ho dinga mi khat le ni nei seipeh thei diam? Seipeh chu khat kisei le khat mo sa ding. Kati chu mipi ho het thei ding. Keiman ga sei leng nang hi na sem in thangtah nahi jeh chun, mi ho jong chu ahelou nai jong um mai thei, ahe jong um mai thei na. Nahin semna ahin ken jong, na la sem lah a chun hoinei lam in, hoinei lam na sah sah khat. Christian Mulou lam sao Christian hinkho. Christian hinkho kiti la khat chu, kana ja jingin. Hiche la hi, asem jong ahin, asa jong ahin. Mipi ho lungthim atong kha in na, la hi mihon ngai asa soh kei jin, keima jingin jong ngai kasa in. Ahile hepu, nalung nagel thei ahile, kipa um tah in ipu pauvin, chulai mun a guitar jong ahin choipeh uvin na, ama hi la jai thim momo ahi jeh chun, ama ama lasim hiche Christian Hinkho kiti hi aman chomcha mipi ho a dingin in sahpeh leu kipa um inte. Pathen loupina chang hen lang, Mulou Lamsao Christian Hinkho hi Pathen jal in nang na ngainom bang chu mi tampi na ngainom in. La dang jong mi na ngainom dan na. Ahin Pathen vahchoina, Pathen loupi kiphonna hi jo dingin avel in ken jong ka kipana kahin phong in. Ken ka kipah e. Mulou lamsao jot jing o ka hinkho, ling le khao ho atam lam asao ve, nang lungdei lam chu na che le, na sempa na huhhingpu nom lou ding. Mulou lamsao Christian hinkho, na pui le chu itobang ham. Oh. Ai, ka kipah na. Kipa mama jingin, mipi ho thalheng keiman Pu Ukdeilhun neo koma kipa thu kasei kit e. Ai, ka kipah. Ahile Pu, ma banjom in i talk show hon ana banjom hitin. Abana thudohna kanei nom chu hile, ipi dinga music na ngaisang ham? Music hi i ngaisang na ajeh kisei le tam intin na. Ahin ken ka ngaisang na ajeh pen tah hi music mi kahi in. Ka neo lai a chu i potdoh na hi ju ham va ham ka ja jong le la gina ka ja chu. Ahi chu keu chu ahipon tu, ka la sem khat, James Misao in asa. Jai la theng oi oi tau te. Hiche la ka kholjin na gam hi leiset. Hiche la ho bang khu ka sem khu. Nei doh na cha jat chom jong le kisei tha le na. Music ka ngaisang dan chu. Nikhat hi mi, ka insah te hin tin a khu chu. Insung tin a khu a khet gin nu hi. Ipi ti ka ja ham kei chun music bitna ka ja chu. Pathen loupina chang hen lang na. Pathen in la eipeh got in tin. Tek, tek, tek kikhen chu. Music a beating one and two and three tia ka ja chu. Ja chu Pathen koma ka tao Pakai. Chuvang hin nangin la khat neipeh got nei ta taona ka nei a. Ka jih chu. Van gam ngaina la. O, chini khu ti Pakai koma. Jai la theng oi oi diu. Kipah tah a vahchoi la i sah khom diu chu aloupina e. O, ta mitlhi long chut chut na. Ka jih chu chu la. Hiche cha ka seidoh nom chu. Music ngailu mong mong kiu. Pathen heten music kingailu in na. Hichu van gam a jong music bou um ding ahin, thu le, thu kisei talou ding, la jeng kisei ding, chu ka hetna, tahsan cha khat hina music ka ngaisang ahi. Oh, kipa um e. Nang tabanga music ngaisang jong tamtah ana um maithei ahin. Music ngaisang hi, Pathen toh kinai tu ahitan na. Thu in kisei jongle, jai la i oi jong hi Pathen thu i sei tabang ahin. Tun i pu pao a konin chuchu i hedoh thei uvin. Alunglut ho jong chu, lunglut tah in alunglut nauva, lunglut det jiu vin lang tua i pu pa tabang uva hi, nikho khat teng le, mi seichat thei, mi a dinga example hoitah a i pan theina ding uvin, mipi ho alunglut ho jong, na lunglut nauva chu na lunglut be cheh ding uvin kahin tem e. Ale pu, tutua hi Pathen vahchoi la na sem le na sah ding hi, iti na kigon am? Ti dan chu mabana. Mabana hi. Asah lang sei masa leng. Vahchoi la sah lang hi. Pathen jal in la sah tam tan. Senior mong chu kihi jong le, ei sanga na, junior long tam tan. Chi hin, ei hin mi la sah dan ha pui ding. La sah thanom tha ho jo hi en ha boipi ding ti ahin. La sah vang hi min ahin demand dungjuiya. Tekah bang khat na, michi kin ka nei diu hin kin lapi nin sahpeh u, ahilou le idol ka bol louvin, idol lapi nin sempeh u, nin sahpeh u ti ho le ka sa in na. Kei mong mong in la bom bol ding chu ka gel tapon. Ahin Pathen program ahile kibol nan tin. Ahi chu mi demand dungjuiya ka sa hin na. Asem lang vang chu Pathen jal in hapta seh a hi mi album ka bol ding hin la nin sempeh u ti um jing in ti chu Pathen in ei ngansena ei kouna hin. Ka nam a ding le Pathen a na solfa kei intermediate ka chai a chu, an ngol a taona ka mang na chu Pakai. Ka nam na ka tohna ding number one. Nangma na ka toh ding number two tia na. Ka na kilhah na hin jeh chun, Pathen jal in tu hin. La ahin sei hi mi um jing, um jing jeng in. Hiche jouse chu la vang ka sempeh jing hi ti chu sei. Kipa um e. Pathen kinga na kalsong na jouse a Pathen na pansah a. Amasa a ama pan jeh in tunin ama jal in jong lolhinna sangtah na mu thei in. Mi tamtah in jong na la sah te ho chu ahin sahpeh thei uvin. Amaho jal in jong Pathen thangvah kit uve. Ahile, hepu, la sem dan, la sah dan hi neokhat na lhekhen thei ding ham? Kipa um e. La sah dan sei masang ya, la sem dan. La sah dan hi ajat jat um in. Tua eiho sanga sang jep kiti mai la, Hindustani ho, en Meitei ho hin. Ajat jat na jil u chu na. Eiho a chu, do, mi, so, do, la, na, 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 ti le kichai jeng ahin. Eiho chu la hah um behseh lou ahin. Hijeh chun la sah dan hi, kei het dan hin, amasapen hin, la sa ding khat nahi ahile, octave ni beh jo ding na. Octave khat na kona ni chan beh na jo ding, numei hen lang pasal hijongle. Pasal chun thum bon i jo thei le pha nalai hin. Hichu i jo louva hi, la sah hi, ahithei le kigot da le bon kati nalai hin na. Ahin Pathen vahchoi la chu kikham thei pon. Mipi lah a la sa ding khat nahi ahile, chu jouvin, number one. Number two a, kasei hi love song ahin gospel a kasei tha ahi o, la sem khat hi na. Number two na a, la sa khat ahi ahile, i kigot ngal ta le, la sa ho, la sa sa ho. Mi doh a, itobang a na bol ham, ahilou le, itobang a na machal ham ti ho na. Mi doh a, kei jong chu la sem kahi in, la sa kahi in, mi ka senil ho ka doh chu, ana kimanchah dan ho ti ho chu, kibol ahi in. La sah dan hi, jingkah eiho hi, alhangpi in, kei church a khu ka lamkai ahile, la sang, asang a ka pat le, nupi ho ka phun jiu chu. Asang uva le, tha pan u te da, ani ma kipan pa kit ji na. Tabang ho chu bol lou ding khat in ka he in. Houbung la ho bang jong khu, ahina bang tah, kisem bang tah, i sa, a main key ho khu i sa ahile, mipin kijou behseh lou. Ipi jeh ham tile, i nam sung uva hi la sang sa kithase ahi in. Chia hi la sang hen lang, la nem hijongle, ha jil a kijil a, la sa hi bol ding aphai. Ani chan a la sem dan. La sem dan hi, mi hi Pathen in thil apeh um in. Jesu nei hinna nom sempa bang khu. Kei ka nu papa ahin, ka loinu apa, Jesu nei hinna nom sempa, a twin sempa khu na. Ama khu tuchan a khu la dang asem lou e, la khat bou asem e, kidan a, kidan e. Chu Pathen thilpeh ahin, la sem dan hi jat thum in ga kisei le. Khat hi Pathen in apeh mong mong a la asem a um in, ani chan na hi solfa a thip jeh a asem a um in, athum chan hi instrument a kisem a um in na. Chu jouse lah a apha pen chu Pathen in apeh jong anga ding, Pathen koma tao ding. Solfa jong ahet ding, instrument jong ahet na la asem a le chu pha. Chu la sem dan achom lang pen a kasei nom e. Oh, kipa um e. Ahile, Pu, tua hi album la release hi iti hi ding ham? Album release hi ajou a kasei banga chu na. Agun tah a kakigotna vang um pon. Ahin, akikhum doh sa ho hi, album a kap ding hile vang chun, lhingsel, valsel ahi tan na. Ahijongle Pathen in nangho taona, ka fans ho taona, chule insung mite ahin, Pathen aman program ahin gon phat phat chu, ija het thei am, jing hem, thai hem, hi mai thei, kasei thei poi chu. Oh, kipa um in, album ahin sem sem ding ahin, eiho jong ana ngah hat jing utin. La sem ho jong ngainom um thei in, agil jong agil thei in, mipi hon jong i ngainom soh kei diu katahsan in. Ale, Hepu, abani nahin dong pei jing leng. La sem hi ichan a na phatchompi am? Nang hinkho a. La sem, la sa, hello, la sem lang na. I, la sem. La sem lang hi phatchom mama in kagel in. Amasapen in kaphatchomna point a mol in Pathen thu kaseina in na. Pathen thu kei thusei them kahi pon. Tua kathusei jong veleu chun, ama hi asei dan athem poi nati diu ahin. Ave hon jong nangin jong. Thusei dan kathep lou jeh hin Pathen katahsanna le Pathen a katoh nomna, kanam kangailutna, jouse hi la a kasei hi, aphatchomna number one. A number two a, kala sem a kona min eihetna, min ngailutna eisan in. Ajo, eiho ihung lut diu kon cha jong chun, kala sem ngaisang jeh a mi eikipapi a, nasatah a mitlhi lungpum a thusei jong kamu in na. Chubang chu ngailut jal ahin, ngailut kachang e, kaphatchomna ani channa. Athum channa in, la kasem min angai phat le, alungmol te khat jong chu chihna anei in, lhagao a kipah lou ten jong lhagao a kipana anei in. Chu jouse kavetna ahile, o, aphatchom ngei e tin Pathen kathangvah e. Oh, kipa um e. Music lam ti chu, mihem in mi bol thei lou, guitar peh ti ho jong hi thil hahsa tah khat ahin na. Abol thei lou ho dinga chu thil hahsa tah khat ahin. Thil chu ihet them lou vai le, eiman inop nop a kibol thei lou thil hi aum in. Ahile, nangin chu hi nangman najil ham ale, nangma hina kona nangma thepna mong mong a hi nahin nei ham? Ti dan chu music lang hi o. I, music lang. Oh, music lang vang hi jil lou a chu het hahsa kasa in na. Ahin alhangpi a houin a guitar kitum ho hen lang, keyboard hi jong le. Min Pathen in apeh mong mong um nan na. Ahin kei vang kajil ahi. Ken kana het patna vang chu church a mi akichepna ho. Music lang tile lungdon um tah kasa khat chu mandolin kana kichep chu na. Mandolin a la kana sem chu. A key jong tua hi kanung gel jong kahet lou. Chapang cha kum Class 2, class 3 sim lai chu gel tong u na. Upai um lou chu. Tu langa vang mi chapang aching tan. Ka thusei dan chu ka han toh in. Jan hi toh tuni kikhel a ka sei hi. Mandolin chu keiman a key ka kisem thu. D key jong um lou, G key jong, F key jong um lou. Jangli chu do mi so do a ka he a. Acha chu ken ka kisem thu ahin na. Chu music ka hung thep pat na hin. Aban a hin, aban ban na mi koma ka hin jil a. Kan he. Music lang chu tamtah in seidoh tauvin. Keiman nang personally tah ka doh nom tamtah na introduction na hin nei na chun keihon mi ho chu bang kan, upa jong, upa nahi lam jong ahelou jong ana um ta mai thei. Gollhang nahi sah jong um mai thei intin. Ahile, ji le cha nang nahin nei tan, na loinu min nei seipeh thei diu ham? Yes, ka kipah e, Pathen loupina chang hen lang. Ka loinu hi amin Neikhohat ahin, Hahat. Ka dei a ka dei, ka ngai a ka ngai ahin, ama jong ei support na ei support jin, ama hi Chiyang Vangkho a um, Pa Seigin le, amin akisei le, Nu Kimneng chanu ahin na. Tua hi, ama thu bou nei doh chu na. Ama hi tua hi, Lamka langa ka um hanin ka la le, in thum langa ka um hanin na. Lamka langa ka um pen han ahin. Oh, kipa um e. Ahile, cha le nao na nei hon tem? Chanu khat ka nei hanin, amin chu Chingboi ahin, Hoithenching. Tulai tah khu papa mama ti thei ana, ei ngai lai tah. Oh, kipa um e, Pathen in gou thupi tah, chanu melhoi tah khat na hin pe tan, kipa um in. Ahile, nang hi, tua hi mabana hi ipi tohgon na nei nai? Music lampanga hi. Music lampanga na. Mabana hi, kei ka kilhana ka seitan. Pathen a ding le, ka nam a ding, lasa thanom jouse a ding ahi ka hi in. Mabana hi, music langa hi ka che jom jing ding. Niseh, lhaseh, hapta seh hijongle, min ei ngaichatna, Pathen in ei solna mun a chu che jing ding ka kigong jing nalai. Chu ka plan ahi in. Akhuti le pu, music langa lut kit hiten na. Itobang ho khu lhagao la kiti ham? La hung hi jat jat a um in na. Na sei ma banga chun love song, gospel song hin, nam la hin, thil tamtah um in. Nangma gel dan a chu itobang ho khu lhagao la kiti ding ham? Nei seipeh ding. Kipa um se, Grace, kipa um behseh che question chu. Ken jong ka seinom jing khat ahi in, question hoitah nan sem in. Lhagao la hi eihon i sei dan uva hi, na, ma toh ta, solfa language a sei dinga, ma ta, ji ho jao no, lhagao la dan hi ahi. Ma na na na, na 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 na. Iti la kai ho khu lhagao la kiti jeng thei ahi pon na. Mi bang khat chu, gollhang phabep jong chu rap song a na. Akisei tho jat jat ho ang khu. Angainom tah um chu. Amaho chun, ajuva akisei masa mal la kai tabang ho. Angainom kit lou hi na. Ahile bang khat chun, pop song angainom a, country song adalhah nom ahilou le, Hindustani song ho ngainom lou mi um. Abang khat chu Hindustani angai, aja a le, athanop, ma thanop jeng angai, angainom jeng um kit ahi. Hijeh chun lhagao la kiti hi la kai in pu kasa pon na. Athucheng, Pathen toh kinaina la, ahilou le, penthahna la, Pakai Christa ama dinga athuhna la, athucheng in apu ahi. La kai in vang pu kasa pon na. Lhagao la hi athucheng in. Ichan a ama lhagao in khu atoh kham asem pa chu. Angai pa dinga ichan a atoh kham ti chu thucheng in apu in. Hichun lhagao la hi la tune in vang apu pon, acheng in apu ti chu kasei na. Oh, kipa um e. Ama konin, ipu va konin thil tamtah, tu chun ihedoh, tu mama chun ihedoh kit tauvin. Lhagao la hin, thil dang dang hin, thil hi la jouse hi, hichi chu, hichi jeh a chu, hitabang la, sorry. La ho hi jat chom chom a um in. Lhagao la chu hin sei ma bangin, Pathen thu toh kisei, Pathen thu toh kisei hin. La, rock song hen lang dang jang dang hijongle, thil hi la hi vangin i deidei tamin akisa thei pon. Ipu kapa chat umna khat chu. Ama hin, la ahin sim jouse hi love song aumpoi. Gospel langin ahin sim ahin. Kipa um mama jingin. Gospel la tamtah ahin simdoh in, la ho jong angai thei in. Kei jong ama chunga kipa thu avelin kasei e. Tun mabana kihoulimna nalai u hitin, mipi ho jong lungthadai louvin ana ngah jing u, ana ngah hah jing utin. Lungning tah in ipu toh ikihoulimnau hi ana vekhom jing u hitin. Tun chomcha break ana nei u hitin, break kichai le houlimna banjomna ana nei kit tau hite. Damna cross a choi le tange kum. Chipite Talk Show gup vei channa tun banjom in nei tau hite. Kipa um e pu. Tun i talk show hin banjom in nei pei pei ta hitin. Na la sem na la sah ho hi angai thei lheh jingin. Ipi la nasah pen hi ngai pen in nati em nang? La vang chu, eima ni sah ho chu, abona ngai kisa hin na. Ahijongle, i lungthim tongkha ti khat um ahin, chula chu ka damna cross ti la hon na. La hon ka lungthim atoh kha. La ijat um jongle, kei a dinga, ka la ngei pen chu, ka damna cross, Jesu nei lhatdamna ti la hon. Oh, ka damna cross ti la hi ken jong kana ja jingin. Mipi ho aja sa jong um mai thei intin. Alunggel thei a le ipu Pau hin lungset tah a chu hiche ka damna cross ti la chu neihin sahpeh thei kit diu ham? Pathen loupina in sang o. Ka damna cross a choi le tange kum khu. Jesu mi ngailutna cross a athuna thu. Ka thinlai lunggil a mangmon ka gel. Kei jeh a athuna thu. Ei lhatdamna thupha. Ka damna cross a choi le tange kum khun. Chan chu yan na. Kipa ume pu, la vahchoi la, Pathen la vahchoi la, ngaitah nei sahpeh jeh uvin na chunga avel in kipa thu kasei kit e. Kipa e. Ahile pu, nang hi la sem them tah khat nahin na, na sah jong na them in, na bol jouse na them in. Hoi a, them vang chu kithem da. Ken kahin doh nom chu ahile. La ho hi, tun ken la khat kasah nom tai. Nang koma chun la nei sempeh in hin ti tabang leng, chu tabang hi nahon na sempeh teng ule ipi ti nang kihou jiu vem? Oh, la hin thum ho thu na. Ka kipah in, tabanga mi la hin sei ho hi, phone ahin bol jiuvin. Atamjo hi phone hin ahin sei masa jiuvin na. Chu, hello, ka pick up kap le khun, Pu Luneo nahi ham, henge. Pu Luneo la khat ka semsah nom chu. Nang bang chu nahi tai na. La khat ka semsah nom, na min ipi ham mo, Grace. Ahile Grace itabang la na dei ham? La ka dei dan chu hiti ding nan sei ding. Ahile ka sei chai sah sah u jou le. Ahile lungset tah in la khat hin san ka ti ji in na. La ka sah sah chu ipi ji ham ti la, oh, itabanga chi ham ti ka sah sah in na. La sah chai chai le, ahile, ka sei sei lungset tah in kineo sah tah hin bol in ka ti ji in. Octave, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, re, mi, chana peng dom ti sa sanga ka test in. Aban le anem lang ka test kit in chu record ka bol a. Diary ama hin chan ajouvin, asang lang chan ajouvin, anem lang chan ajouvin tia. O chu ka vet to a chule, athucheng adei dan chu ka vet na chu la ka sem pi ji. Oh, akhuti le la sem, la sah them khat hi ten dinga chu ipi pi het ngai ham? La sa them khat hi na dia chu ajou a masa langa i sei na. La sang sah dan kithem chu ding, la nem sah dan kithem chu ding, pronunciation. Na, ta, da, e a kichai ho, A, E, I, O, U, I a kichai ho, tai, chai, ti ho, phatah sei cheh ding. Chule, U a kichai mang chu. Tekah bang khat na chu, O Pakai nunnem, nangin nei kaihoi in ti bang chu na. O Pakai nunnem, nangin nei kaihoi in sei le, dih talou chu na. Nangin iti ahile, nangin Pakai nei kai hilouvin, nangin nei kaihoi in kicheh chu na. Ti banga chu, wording jong hi, ka la, kicheh ngai hin. Chu chu wording chu them ding. Abana, lhagao la asa ding ahile, Pathen la sa ding ahile, apen tha tete vang ngai in na. Kei jong la batna kasa tampi ka hen. Pathen ka kimu chet masanga batna kasa jong um ahin. Mi jong um ding ka tahsan in na. La so jong, la sa thanop jeh a chu. Vahchoi la sa jeng, ahivanga lhagao a hin na nei man lou. Jong um ding ka tahsan in. Chule la sem ho jong hi, batna i sem tampi um chu. Kei jong hi ka khang ta thu louva, min in ngan se jeh a, khankho nunkho, chule, pu le pa khanggui ho tampi jeh a, en i chot pha lou lou na mun i sem jong um ahin. Ti tabang chu min ahi jong le. Chu jouse chu, abon a kivet to a, la sa ding, ti vang chu pha ka sei. La na hin sem a kona hi, na lunggel a kikhelna tamtah hung umdoh ding ka mu in. Hiche nanga dinga la na semna lampi a hi, na gentheina na hahsatna jong tamtah hung um intin, la sa khat, la sem them khat na hi jeh chun. Na gentheina le na hahsatna hi, na hahsatna pen ti chu, chi la nahin sem sunga hi, nagentheina pen, nantuna ho chu ipi ahi dem? Kakipah in, mihem hi gentheina ho seithaset aumin. Ahin gentheina ho hi lolhinna dinga kalbi ahi. Achun mi dia thilpha ahin na. Seiyin pha kasah in. Inam sung uva hi, kasei jin an, kei Pathen ngailu le nam ngailu ni kachepi khat ahin. Kapohnat mama ji chu. Nam sunga lasa le lasem ho inchenna kinei theilou chu, number one na. Pathen vahchoi inla chu kivahna ding inchenna ding ahipon. Ahin midang lasa, a network uva ivetna na, kikheh jeng ahi. Hiche kapohnat khat ahin, phatah a lasa kikalsong theilou, phatah a lasem a professional kichepi theilou, hiche hi kapohnat anbol ahin. Pathen koma hatah uva itah uva le hiche gam tum inei phat u le vang, lasa ama jong, kei jong, lasem ama jong, kei jong, phatchompi ding hiche hung hinan tin. Phatchomna chu lhagao lama vang chun akiphatchom in, lungthim kipana kinei in, tahsa lama jong lhagao vangbohna chu kichang nan. Ana genthei kakisahna pen, nang thudoh point chu kilut tale. Kasei nom hin, kasei jongle kalhi asuh go jin. Min lasem dinga ahin ngaito a. Adeh deh a thina la ho na. Thina la ho kasem phat le, an jong kane thei ji hin. Nang chu himo tadi le, mang tadi le, oh. Nang chu pamo louva, nanao ham, nacha ham chu thi a, lachoina nei semsah chu. Hichu kei nanga kakigel a, nachapa kangailut dan chu kagel a ahile. Hahsa kasah ji dan. Chevang ho lasem kahinkho a genthei katu sangpen ahi. Lhagao lama ani channa, lhagao mang ding ho thu kahin gel a, nulou palou ho thu kagel a, vahchoi la kasem phat le, kahinkho hi an neh thasetna, gentheina tampi katon chu hi, kagentheina sangpen in kasei nom. Lasem, lasah kiti hi, eima thipna meimei a jong thil hithei pon na. Lunggel jong nei ngai in, lunggel pohgih tah a, pohnatna nei tah a, la hin sem, lunggel nei tah a mi angai jin. Eima deina lam lama chu thil ikisem thei pon na. Nalung hahna sahna tah, gentheina tuna ho, nahin seipeh tauvin. Hiche nahin seina chungchon a chun, nagentheina ho chu ivetna hile, eima changseh dinga iga kigel a le, eima bol dinga jong chu thil hahsa tah khat jong ahi in na. Ahile, hepu mipi ho phatchompi theina dinga hi, nangman nagentheina a kona chu kitilkhouna anei theina uva, agenthei khat jong chu lasem nom lasah nom khat jong um maithei, lungneona anei lou ding uva chu, amaho dinga tabang dinga chu ipi tilkhouna nanei nom? Aphai. Lasem khat, lasa khat chu genthei atoh ding chu hetsa ahi in. Government service khat jong chu agentheina ho jeh a khu lo amu ahin na. Chubang chun mi dinga kagentheina ho, chule Christa a dinga kagentheina ho, kanam a dinga kanam pohgih, la a kapohgihna ho jouse hi Pathen jal in katahsa jong vangphatna kamu in na. Mi ngailut kachang in, mi kithopi kachang in, mi boil nomna, min op nomna einei in. Chu jouse hi aphatchomna ahi in. La nasah a, la nasem a le naman lou ding ahi. Pathen in nangailut ding, Pathen in ama vahchoi la a kimangte, lasemte, lasate chu mo a don louva akoi ngailou hin chu phatchom mama ahi chu kasei nom. Oh, kipa ume. Ahile pu, Pathen vahchoi la dopsang a um theina dinga hi ipi bol ngai nasah am? Pathen vahchoi la dopsang a um theina dingin, lasa ho hi seise pou te. Lasa ho seiset lou ding ahi. Ajeh chu, mi jouse hi, ahi ahi na um ahin. Pastor pa jong chun bu aneh lou le hing lou ahi. Lasa pa jong chun bu aneh lou le hing lou ahi. Lasa ho jouse hi, bang khat chun, i support nau chu sangtah in kamu in na, inam sung kakipah in. Ahin demerits lang ga kisei le phamo langa. A makeup ho ahoimo, ahat vale ti ho vel na. Ahilou le, la asah vangin ama khu, occupation khu, chu abol e ti ho vel na, um thei ahin. Hichun kanam mite ho, lungset tah in. Pathen vahchoi la idopsang theina diuvin lasa ho hi, taopi ute number one. Ani chan in kithopi ute, agenthei jing jing ahi ve lasa ho hi, ivet na hile na. Album khat semna dinga hi music hen lang, chule recording hen lang video abona chu lakh 2 chung ahi. Lakh 2 chung chu lasa hon, hoiya kakilah diu ham. Na. Hiche hi seisetna tah sanga, itaopi uva sum le pai a, akithopi uva ahile lasa tah ho jong na. Nasatah a igamsung uva la hi Pathen jal a phatthei ichan u ahin. Isopi ho koma che le chun, lenkhom la kisa jouse khu ihol a kile ahi. Pathen thangvah in um hen na, Pathen loupina chang hen. Hichan a chu inam u hi, la a ikhantou u ahin, hichun Pathen vahchoi la idopsang na diu ahin. Vahchoi lasa ho, support in support na tin, mabana la jong hi, Ahithei chan a la i khantou theina diuvin, verse le chorus a kichai jing louva, la jong hi style ajat chom deuva, iti hin sem diu ham, iti hin sah diu ham. Musician hon jong i chan a mi kaphah diu ham ti hi, ha gel a i gel louva ahile, vahchoi la i khantou diu, Pathen loupina jong hin vahchoi la i dopsang na diuvin kagel e. Kipa um e. Hitabang kitilkhouna tah thei nei neipeh uva. Mipi ho dinga jong phachom tamtah i ngaidoh diu katahsan in. Tujing a jong chun tua ahin seidohna chu lasa ho hi la in sah tenga le eihon aphatna sei talouva, aphatmo jotna itam sei nouvin eiho Kuki nam sunga hin na. Chuchu hinge, seisetna umlouva le chu mi khat jong chu athip jeh a chu ama jong chu bol thei kisa mai thei na. Mi nahin sei a kona chu, chi kabol khel jeh ahi, kei jong chi asa ho hita ta tunia kasei nom chu hile, asa ho hijongle, koi hijongle, lasa ho. Min itiem khat ama lunglhahna dinga thu ahin sei ahile, lungneona anei louva. Nangho joh chu nakiha bol cheh uva ahile, nikho khat le chun, nanghon nabolna a kona chun mi joh nale hil theina ding uva pan ilah diu, ilungneo lou diu ahi. Chule, mi ho, mipi ho hi eihon, eiho khut a um in, eihon idapsang jing uva, itosot jing uva hilou a. Mi aphatlouna chu iha sei louva, mi aphatlouna a kona chu mi demse louva. Eiho jong aphatchomna ihol be peh uva. Itaopeh jing diuvin, mipi ho kahin tem e. Tun ikihoulimna jong anom in na pu. Ikihoulimna hi phat hi kichai thei lou hihen lang, kiumdan hihen lang, kihou hou jing le thanom um ding tah ahi in na. Ajeh chu Jaila la kiti lang hi sei ding, doh ding tamtah mi tua kahin doh seh seh a jong chu alhing lou jong um mai thei, min doh nom jong tamtah um mai thei nalai. Ipi hile, ikihoulimna jong anom in, chaina lam, akichaina lam jong mano ta hitin. Akichaina a ken kadoh nom khat chu hile, iti lamdol in hiche Impact TV Kuki channel hi na, ahoi beh cheh na dinga, kitosot tona dia hi ipi bol ngai nasah am? Kipa um in, Impact Kuki channel in mudoh kivangphat um tah ahin na. Mi tampi la nei jou lou inei u hi. Kidang kasa in, Pathen phattheina ahin. Amin aga kisei le, ja um tah Pu Khailun ama hung ha kipei a, nangho jong na. Chule, ibon uva taona ipankhom uva, Kuki nampi kithukhomna uva, hita a Impact channel, channel hoitah, Manipur a vetthei um tah channel khat inei uvin. Hiche ho hi, idopsang theina diuva hi, media ngaisang a, akhoh in, mi min khoh a, celebrity hung khoh, athupi doh nau ho, media ahin na. Chule movement khat bolna nau hi, media min angaisang phat le mi khangtou ahin. Hichun eihon jong Impact channel hin nasatah a sotna support bol a, iti ikhantousah diu ham, hoilai a lhung lou ham, ichan a ilhunsah diu ham ti hi phatah a igel thei u ahin. Mi hi support lou a, koimacha khantouna umpon na. Kei jong kala sem, kala sahna hi kidang tah khat chu, mi khat jong hin, kamu kha lou mi khat jong hin, kahin ngaisang dan, Pathen na natoh dan, kidang kasa behseh tia sum tampi in thot kha um chu, tu masanga hi na. Namin kahin sei ding kati le anom pon, interview a. Kidang kasa mama jeng tuchan a hi kahin lhagao hinkho, ama hin ahatsah, taona eikop jing. Tuni interview, talk show kahung dong hi aman taona eiman peh kit in na. Pasal sepai hi a, amin seidoh ding nom lou, agu a Pathen natong. Ti tabang a chu, eiho Impact channel jong hi, agu a mu thei a support loi, sum le pai a kithopi loi, ahilou le celebrity hon jong ichan a pan kalah diu ham, khat khat na i support to uva i hatsah diu hi ti hi, kahin seidoh nom e. Kipa um e Pu Wycliffe Lunneo. Pathen in nang jong namangcha jing intin. Tuni chulai muna naphat mantam tah nahin dalhah a keiho toh kihoulim khompi thei dinga nahung kalson jin. Keiman Impact Kuki staff, Impact Kuki channel staff ho thalhengin keiman kipa thu kasei e. Tuni chulai Chipithei Talk Show agup vei channa inei nau hilai in chai theina umtan. Muntina um u le nao sopite ho, chule tua hin ve jouse nabon un mangpha, kakipah e.